próximos al aterrizaje. Al abrir los compartimentos superiores, hágalo con cuidado. Ponga especial atención en llevar con usted todo su equipaje de mano y no olvidar ningún objeto de valor a bordo. Si tiene un vuelo en conexión, nuestro personal de tierra con gusto le ayudará. Si su vuelo en conexión es doméstico, le informamos que deberá cubrir requisitos migratorios y aduanales en este punto. Si su vuelo es internacional, checará aduana en su destino final. Grupo Aeroméxico es AIG, esta tripulación, agradecemos el habernos seleccionado. Un placer atenderle, esperamos verle en su siguiente vuelo. Un agradecimiento especial a nuestros miembros de Aeroméxico, el vuelo solo volado con nosotros.